Jutiri viernes, ukhamaraki sábado urunakaxa apasirakiniwa jach'a aymar qhathu. Ukhamaraki akhulli wakicht'äwinakasa, akasti apasiniwa Alto Pata markana. Ukax uksa tuqirux jumanakaruwa jawillt'atäpxta akhamata. Aka mara t'aqa phaxsinxa, mayiri aymara jikthaptäwiwa apasirakini jutiri viernes, ukhamaraki sábado urunakanxa. Kunatixa ch'amancht'ataki aymara wila masinakatxa. Uñacht'ayasirakiniwa kunaymani wakicht'äwinaka, ukhamata aymar laxra, uka kikipa aymara saräwinaksa nayraru irptañataki. Aküruxa utjarakiniwa kunaymani yänaka aljañanaka. Saraksnawa, nayraqataxa utjarakiniwa anatäwinaka, utjarakini phunchhäwinaka, utjarakini thuqt'äwinakasa, ukhamarus utjarakiniwa chapart'anaka. Anchhitaw jilata chapart'araki uks uñjarakiñäniwa. Viernes, sábado, maymaya amtäwinaka phuqhaskipanxa, aka wakicht'äwixa Alto Pata markanwa apasirakini, Campo Ferial, ukatxa Edificio Illimani jach'a utana. Uksa tuqitxa akhamatwa qhanañcht'aniwayaraki Josué Quispe wakicht'iri jilataxa. Jiwasa yatiskaraktanwa aymar arusaxa, jichhürunakanxa jach'añchatäxarakiwa, janiw nayrjamaxarakiti. Aka marat, aka jiwasa kunjamati jiwasaxa aka mara phuqt'askarakiñäni mä marampi, ukhamataw nanakaxa saräwinaka kunayman tuqi uñacht'ayañ munapxarakta. Ukampirusa chapar arunakasa arst'atarakiniwa, kunjamatixa arst'aniwayki Eric Casaca jilataxa, akhamata uñjt'arakiñäni. Asa, asa ist'asi. Mamayita, mamayita. Uñtamcha, uñtamcha. Paqallqu samiri wiphalasa wiphalt'asisa. Pututusaya putut'asisa. Arnaqt'asisa. Q'urawasaya q'urawt'asisa. Qinaya taypita uñstarisinkixa. Kurakirakipacha.